Maluhod po kita sa pagpamibi. Sa ngalan ni Ama, ni Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Pamibi kay Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa gabos ng mga balaog asin biyaya. Na itinao sa samo kan mahal na Diyos sa tabang mo. Mawat niya mo na idusay ang samong mga sadiri sa imo. Kami sa imo asin maawat niya mo na itao ang samong mga sadiri sa imo habang buhay. Ninhuli kung kami sa imo, kami uya sa pagkamuot sa Diyos. Nuestra Señora de Salvación, itao mo sa mo ang buhay na pagtubod sa imong aki, asin ang tunay na pagkamuot sa samong kapwa. Ligtasan kami sa mga salang kaisipan, asin sa mga maraot na kamauotan kang puso. Ikalugod ang ilaw na nagliliwanag sa tamang agihan, sa gabos na panahon kan samong paglakbay sa kinaban. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Sa ngalan ni Ama, ni Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Maugmang pataratara sa indugabos, banwaan ng Diyos. Ngunya na Domingo, iyo po ang ika-21 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang mga babasahon ngunyan, nagpapagirumdom sa to kan halaga kan kaugmahan na makukua sa Diyos. Sa Ebanghelyo, pinagpurbara ni Jesus ang sa iyang mga disipulos na naging resulta kang pagharali kan nagkapira. Ang mga tugon ni Pedro nagpapahiling in makusog na pagtubod asin pagtiwala kay Jesus na pinagahalian in buhay na daing kasagkoran. Matindog pa ang gabos sa pagpuon kang banal na misa na pamamayuhan na Reverend Father Joseph Salando. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-omaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama asin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kagurang ng tan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako niya ton sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin magkuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala O ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mayrak man lugod sa tuwan Diyos na makakaman, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Yan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buot. Inoo maumika, dinurukyaw mika, sinasambam ni ika, pinapamuraway ni ika. Pinapasalamatan ni ika, hudikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang akikan naman, ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pagkimahirap. Ika na kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkang. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, naginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banawaan na kamutan ang binubuot mo, na maubuton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tao kan mga kinabano na katibaadan, ang samong mga puso mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Uli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na pagbasa, mahihiling yato na si Josue pinagbabalo ang mga Israelita na magdesisyon ken si Isay ang singdang susunodon. Ang kagurangnan o ibang mga Diyos-Diyosan na nagpapagiromdom sa to na importante ang satong desisyon kung kiisay kita maglingkod. Mga tugang ang enot na pagbasa. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio. Sinabihan ni Moises ang mga tao, kuyugon nindo ang gabos na tugon, asin pagbuot na itinukdo ko.
tanganing mabuhay kamo, asin masadirihan nindo ang daga, na itinao sa indo nin kagurangnan. Ang Diyos kan sa indong ginikanan. Dain nindo pagdagdagan o paginaan, ang mga ipinagbuot ko sa indo. Kuyugon nindo ang mga pagbuot nin kagurangnan, na sa indong Diyos na itinao ko sa indo. Maimbod na utubo nindo iyan, asin iyan magpapahiling sa ibang nasyon, kan sa indong kadunungan. Kung madagog ninda ang mga tugon na ini, masabi sinda, totoong madunong asin may pakasabot ang banwaan na ini. Ari na mapangyaring nasyon, ang igwa ni Diyos na harani sa iya. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Josue. Tinipon ni Josue sa Shechem ang gabos na tribo kan Israel. Inapod niya ang kagurangnan, ang mga lider, ang mga hukom, sagkod ang mga opisyal kan Israel. Danga nagatubang sinda sa Diyos. Sinabihan ni Josue ang mga tao, kung habo nindong maglingkod sa iya, magpili kamungunyan kung si Isay ang sa indong paglilingkodan. Ang mga Diyos-Diyos na daing sinasamba, kan sa indong mga ginikanan sa Mesopotamia, o ang mga Diyos-Diyos kan mga Ameriyo, na ang sa indang daga, iyo ang sa indong pinag-ierokan, ngunyan. Alagad, para sa sako, asin para sa sakong pamilya, ang kagurangnan, ang samong paglilingkodan. Nagsimbag ang mga tao, sagod pa man daimi babayaan ang kagurangnan, tanganing maglingkod sa ibang Diyos. Ang kagurangnan na sa tong Diyos, iyo ang nagligtas sa mo, asin sa samuyang mga magurang, sa kauripnan duman sa Ehipto. Nahiling mi ang mga ngangalasan na ginibon niya. Inatama niya kami sa gabos na banwaan na samong inagihan. Kaya maglilingkod man kami sa kagurangnan, siya ang samong Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namiti asin hilnga taan kagurangnan marahayon. Namiti asin hilinga taan kagurangnan marahayon. Danay akong magpapasalamat sa kagurangnan. Dai kumauntok sa pag-umaw sa iya. Ang sa kong kalag mag-uugma sa kagurangnan. Magdangod-lugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan. Namiti asin hilinganin do taan kagurangnan marahayon. Binabantayanin kagurangnan ang mga matanos, asin dinadangog niya ang sa indang inagrangay, alagad sa iyang kinakalaban ang mga nagigibo nin karatan, tanganin kung sinda magadan, daina maggirumduman. Namiti asin hilnga taan kagurangnan marahayon. Kung minaagrangay ang mga matanos, dinadangog nin kagurangnan, iliniligtas niya sinda sa gabos nindang kasakitan, haranian kagurangnan sa mga nagmumundo, iliniligtas niya ang mga nawaran nin paglaom. Namiti asin hilnga taan kagurangnan marahayon. Kadakol ang tinitios kan matanos, alagad iliniligtas siya nin kagurangnan sa mga iyan gabos. Iniingatan nin kagurangnan ang gabos niyang tulang, mayong nababari maski saro kaiyan. Namiti asin hilnga taan kagurangnan marahayon. Karatan ang magadan sa maraot, papadusahan ang mga anggot sa matanos, tudubusunin kagurangnan ang sa iyang banwaan, ang mga minapaili sa iya da ipapadusahan. Namiti asin hilnga taan kagurangnan marahayon.
Ani kaduwang pagbasa, nagpapagiromdom sa satong buhay sa pagkamuot. Arog kang pagkamuot ni Kristo sa sato. Si Pablo nagtutukdo sa mga mag-agom na mamuot siring kang pagkamuot ni Kristo sa simbahan na nagtatao nin buhay. Ini ang makukua sa kasagraduhan kang kasal na nagpapahiling kang pagkasaro ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Mga tugang ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, magkinuyug-kuyugan kamo bilang paggalang ti Kristo. Mga babae, magpasakop kamo sa indong agom, siring kang pagpasakop nindo sa kagurangnan. Hulita ang lalaki, iyo ang payo kang sayang agom. Siring na si Kristo, iyo ang payo kang simbahan, na sa iyang hawak, asin siya mismo ang paraligtas kaiyan. Kaya siring na ang simbahan sakop ni Kristo. Ang mga babae dapat man magpasakop sa saindang mga agom sa gabos na bagay. Mga lalaki, kamutan nindo ang saindong agom, siring ang pagkamot ni Kristo sa simbahan. Idinusay niya ang sa iyang buhay para sa simbahan, nganing mapabanal iyan, pakalinigin niya kaiyan, paagi kan tubig, saka kan tataramon. Ginibo niya ini nganing iatubang niya sa sadiri niya na ang simbahan magayon, banal, mayo ning kaninan, mayong digta o kurundot o anuman na arog kaiyan. Dapat kamutan kan mga lalaki ang saindang agom, siring kang pagkamot ninda sa sadira nindang hawak. Ang lalaking namumuot sa agom niya, namumuot sa iya mansana, mayo ning nauungi sa sadiri niyang hawak, kundi pinapakakan iyan saka inaataman. Arog kang ginigibo ni Kristo sa simbahan. Mga kabtang kita kang hawak ni Kristo, siring sa nasusurat. Huli ka ini, babayaan kang lalaki, an sa iyang ama sa kaina. Dangan masaro sa iyang agom, asin andua magiging saro. Ini dakulang misteryo, ini ang sinasabi ko, dapit kay Kristo, asin sa simbahan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasindo. Asin sa saimong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanadang uginikan kadaklan kan siyang mga disipulos, nagsarabi sinda, masakit ang mga tataramo ni ini. Sisay ang makakaako kayan. Aram ni Jesus na nagugumod-gumod ang siyang mga disipulo, dapit kay ini kaya sinabihan niya sinda, uli kayo ng mga sinabi ko, babayaan na nindo ako. Ano daw kung mahiling nindong nagsasakatan akin nin tao paduman sa dati niyang erokan? An espiritu iyo ang nagtatao nin buhay. Da ini
magigibo kan laman. An mga pinagtataram ko sindo, espirito asin buhay. Alagad ang iba sindo dai nagtutubod. Pun pa sa kapinunan, aram na ni Jesus kung si Isay ang dai matubod asin kung si Isay ang mapasaluib sa iya. Nagsabi pa siya, iyan ang dahilan kung ta daw ta sinasabihan ko kamo na mayong makakadulok sa ko kung habo ka nama. Pun kay ito dakol ng mga disipulo niya ang nagbaya asin dai na nag-iba sa iya. Kaya sinabihan ni Jesus ang 12, mabaya man kamo, nagsimbag si Simon Pedro, kagurangnan, kiisay kami, maduman, yaon sa imo, an mga tataramon, nin buhay na daing katapusan. Minatubod kami, asin aram mi, na ika, an banal, nagikan sa Diyos. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag umaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Parakpakan tapuan malina, Nuestra Señora de Salvacion. Tinitipon kita nina, ngunya na Domingo, tanganing darahon kita, sa siyang aki na Jesu Kristo, an tagapagligtas, an kaligtasan niya to gabos, maninigo kan sa tuyang pagsamba, asin pagdulot, pagdusay kan mga sadirita. Mga tugang kay Kristo, mga devotos ng mga mahal na ina, mga peregrinos, welcome po. Maugmang pag-abot sa harong nin mahal na ina, digdi sa huruan. Kadaklan po gayod sa indot, taon-taon minadigdi. Kung bako man sarong bes, sobra pa, duwa gayod o tulong beses. O kaya ang iba, duro Domingo, may naka-istorya na ko kay tumayo pa ako digdi. Ang sabi niya sa kung nagsisimba siya, siyam na Domingong sunod-sunodan bilang panuga panata niya. May pinapangadyi siyang espesyal na kagadan. So may mga araw kaya na siyam na Domingo minasimba. Igwaman ngunyan kitang pinuna na panuga na pwedeng gibuhon kada ikatulong Sabado kan bulan puon Enero sagkod Hulyo bago magpiyes sa pag-Agosto. Ikatulong Sabado, 7 Sabados, kung bibilangon. Manlain-lain na panuga kamo, kadaklan po sindo, nakanood na magdigdi, maging peregrino dahil sa mga magurang na nagpanuga sa Diyos dahil sa kagadan, asin nagpanuga, nagpanata dahil sa mga kagadan na nasimbag. May mga nakakaistorya ako na sabi ninda, ako nagdidigdi, Father, dahil namuklatan ko na ini. Salamat sa kuyang lolo-lola o salamat sa kuyang ina na kan ako naghihelang madali na, sabi kan doktor, may helang na dahil na makakalakaw o pwedeng magadan, ipinanuga ako digdi, ipinanata ako digdi kan sa kuyang ina. So manlain-lain ang rason ta, pero gabos na ini tinitipon sa sarong pagpahayag ngunyan kan sa indong pagtubod. Ang debosyon, ekspresyon, nin pagtubod. Pagtubod na igwang pagkamuot. May mga nagtutubod na mayong pagkamuot. Sa katunayan, ang demonyo nagtutubod man sa Diyos. Pero mayong pagkamuot sa Diyos. Malangan ito man niya ang Biblia. Narumduman nindo sa pag-istorya ni Jesus, kan siya yaon sa disyerto, pigtitintaran siya kan demonyo, asin sa kada pagtintar may tinataraman na Bible passage. Kaya bako gabos na tuo man Biblia, gikan sa Diyos. Ang demonyo, araman ang Biblia, nagtutubod siya. Ki Kristo na aki ni Diyos, pero mayong pagkamuot. Kaya ang hinahagad sa to, tunay na debosyon, pagtubod na may pagkamuot. Asin ang pagkamuot, kakibat ka iyan, kakabit ka iyan, sakripisyo. Sa sarong tataramon sa Ingles na pwedeng isumadata sa mga babasahon ngunyan, commitment. Pwedeng taramon daw tabi nindo? Commitment. Yan ang balunin nindo. Yabing tataramon, keyword, sa pagtiripon ta, kan mga tataramon ngunyan na nadangog ipinagrukyaw sa to. Sabi ni Jesus sa mga disipulos na nadidipisilan, ako nan siyang tataramon. Sa katunayan, nagturubod na sinda.
nagsurunod na kay Jesus. Pero may hangganan siya na dahil nagabot sa punto kan tinaram ni Jesus. Ang sisay man na day mag-ako, kan tinapay nin buhay, day magkakigwan nin buhay sa sindan. Sisay man day magkakan kan sa kuyang laman, maginom kan sa kuyang dugo, day magkakigwan nin buhay na day kasagkoran. Ang tinataram ni Jesus, sa katukduan ngunyan kan simbahan, iyo ang manungod sa real presence nin kagurangnan sa Eucharistia. Sinabi ni Jesus sa uring pamanggi, ini ang sa kuyang hawak, ini ang sa kuyang dugo. Dahil siya nagtaram, ini ang simbolo kan sa kuyang hawak, ini ang simbolo kan sa kuyang dugo. Bako, ini ang sa kuyang hawak. Alingaw-ngaw kan enot niyang tinaram sa mga disipulos bago pa man mag-abot ang siyang pagsakit. Ang sisay man day mag-ako, kaining tinapay nin buhay, and day magkakan kan sa kuyang laman, maginom kan sa kuyang dugo. Day magkakiguan nin buhay sa sinda. Ang tinapay na inigikan sa langit, asin minataram siya manungod sa sadiri niya. Ini ang day maako kan mga kapwa niya Hudiyo. Ta para sinda ang Diyos Espiritu, dai halangkaw harayo, dai mababa ang Diyos sa level nin tao. Pero si Jesus, sabi sa sa letter to the Philippians, nagpakadai, kinugosan sa tuwing pagkatao, naging lingkod niya to gabos, servant of all. Dahil siya na siya nagbaba sa level ta, ibinaba pa niyang marayang sa diri niya, naging lingkod niya to gabos. Considering ang tinataram ni Jesus, ang day mag-ako sa ko, day magkakaiguanin buhay sa inda, ang pag-ako sa iya na nangangahulugan, mag-ako kan siyang buhay, mag-ako kan siyang katukduan, mag-ako kan sa iyang paarog. Anong paarog? Sarong pagkamuot na radical love. A love that is self-sacrificing. Sarong pagkamuot na nagdudusay nin sa diri sa sato. Kaya ang pagkamot mga tugang, regalo nin Diyos, asin bilang regalo, kay po na patalubuon ta. Regalo, inako ta sa Diyos. Pero kay puhan, atamanon, patalubuon, asin pabungahon. Ang mga disipulos nagsunod sa iya, pero dahil naging dipisil na ang pagsunod sa iya, nagbaya na, tuminalikod na. They left Jesus behind. Binayaan ninda si Jesus, suminibog. Dahil na nag-abante, suminibog. As in, binayaan si Jesus. Para sa to, mga tugang, tanganin kita magtalubo oral daw sa pagkamot na ini, sa commitment na ini bilang mga Kristiyano, bilang mga binunyagan, simpleng hagadon sa to. Di kita magsibog, padagos na, suungon, minsan dipisil ang buhay, padagos, abante. Minsan pagal, pumundo, pause, take a rest, but do not give up. Do not abandon Christ. Di pagbayaan. Kaya kay puwanta, simpleng ekspresyon ng commitment is to show up. Show up. Sabihin daw tabi nindo, show up. Magpahiling. Arog baga kan sarong mga nagiging modelo ko kan commitment, mga aki, naglilingkod digdi. Igwa pong children's mass digdi. Kadakol na mga aki digdi, pero mga 20, they consistently show up every Sunday. Ang iba nagkakanta, ang iba nagkokolekta, ang iba nagbabasa. They show up. Nagpapahiling. Ini pa, bako man sa padakula kantalinga, ining mga sakristan digdi. They show up. Minsan may klase, may lingko, saro, duwa, minaserve. Saka pasiring sa eskwelahan. Commitment. Minsan aki nakakaanood ng commitment. Sinda pa nga ni nagtutok do sa mga gurang kan tunay na pagdusay. Commitment by simply showing up. By simply doing the extra mile. Bako sa nasugari, ginigibo ko dahil obligasyon ko. Pagtapos ng obligasyon ko, tama na yan. Bako, ang Kristiyano, padagos na nagtatalubo kung ninalampas siya sa obligasyon. Extra mile ang apod ka iyan. Sabi ni Jesus, kung na obligasyon mo, ibahanan sa imong, may nagagad sa imong ibahan siya sa 1 kilometro,
ibahan mo po duwang kilometro, dugangan mo, extra mile. Pero kung sa obligasyon nga ni Day nagigibo, ano pa daw ang extra mile? Ural daw, matalubo kita sa pag-commitment na ini, pagdusay sa kagurangnan, kung kamo bilang agom, you show up sa trabaho nindo, dahil ang trabaho nindo para sa mga akin nindo. You show up on time. Sa mga babae, you show up sa kusina, maluto. Bako sa na dapat babaeng magluto, pati lalaki. Mga aki, kung committed ka mo sa magurang nindo, you show up, mag-uli sa harong. Sa tamang oras, sa inaasahan na oras. Sa kung day, mawara ka mo dyan, bata, dakol ngayon nawawara, maha ditan magurang. Pati mga aki, kaipuan, makano din commitment. Sa gabos na ini, sa panural daw tang pagpahiling, pag-show up, sa satuyang mga pinanugaan, kita tunay nakakanood manindugan. Dahil nagdudulagan, sarong taong may paninindugan, kaya niyang magtindog dyan minsan, nag-aarabot ng mga unos sa buhay niya. May paninindugan. Ang sarong taong may commitment, yaon dyan, mamamatian mong presensya dahil, sabi sa Tagalog, pinapangatawanan. Yaon ang katawan niya, yaon ang halawas niya. Gabos na ini mga tugang, ekspresyon na ini, sa panural daw tang eksperyensya, yaon sa kagurangnan, nanindugan siya, pinangatawanan niya, sagod sa puntong idusay niya, bilog na sa diri niya sa krus, asingunyan sa Eucharistia, inaako ta sa Santa Misa. Magpayag po kita kan sa tuyong pagtubod. Nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kang Diyos asin namunda gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kay Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin kanaki. Siya kaiba kan Ama, asin kanaki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat ng magadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Daraw niya to sa tuyong mga pangangaipos sama, na nagigiyakan sa tuyong buhay asin nagmamakulog sa tuyong mga kapurisawan. Sabi yung takagurang na ninanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, padagos na magsunod sa kagurangnan sa bilog nindang puso, sa bilog nindang kusog, asin sa bilog nindang kakayahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nanin hanggang sa mong pamibi.
Tanganing magkusog ang satuyang pagtubod, asin matabangan kitang isabuhay ini aru-aldaw, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing matalastas niya to na ang Diyos nagtatao sa to kang pinakakusog na patunay, kansayang pagkamuot, sa nagdadanay niyang presensya sa Sagrado Sakramento, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang mga pagsakit, ang mga naghehelang sa satuyang komunidad, urog na magsari kay Jesucristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga paratubod na gadan, magkamit kambuhay na ding kasagkoran na panuga ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Langit no nama sa simong dakulang pagkaira kasin pagkamo o timatea, ang samuyang mapakumbabang pamibi, asin tabangi kaming danay na magsarig sa imo dawa, marumarom ang liwanag, dawa maribok ang kadagatan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sindong atang maako manlugod, kan Diyos namang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan ng atang sa saymong makamot, para sa kaumawa na sing kamarawayan kan sayan ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nahuli kan sa rosa ng sakripisyo nin pagampon, nabawi mo ang banwan para simo kaugaying warasan sa mo, ang mga balaog nin pagkasararo sing katuninongan sa simong simbahan uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa saymong espiritu. Itasan mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Na kami danay asin minsan saan magpasalamat sa imo. Kagurangnan banal na ma, Diyos na makakaman na din kasagkoran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtiyo sa kan krus, nagtalingkas sa mo, sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo, nibuhay na din kasagkoran. Kaya kaibakan mga angeles sa sinarkangeles, kaibakan mga trono sa sindubinasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan simong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banalan, kagurangnan,
Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitaasan. Usanna sa kaitaasan. Nadanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna sa kaitaasan. Usanna sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga tang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espirito. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagko siya nin tinapay asin pagpasalamat binaakini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwanyamaning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay na tipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot siyang makagurang nan kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin magdingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nan, ansimong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaya bakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa simong pagkaherakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan si imong lalogon, kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kaya bakan mga banal na apostol sa singgabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kay raskan buhay na ding kasagkoran. Mag-omaw asin magpamuraway sa musiring man huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Amen. Natukduan kan man nakakaligtas na togon na sin pinatuod, kan Diyos no nakagalian ang ingahas kitang magsabi.
Amanya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ng ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan simang pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong, para ligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imoan kadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, winawalat ko sindo, ang sa kong katuninongan, itinataw ko sindo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, asin pa pagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo kan tanda ng katuninongan. Peace be Yes. with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Maluhod po. Uyan, Cordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan Cordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po. Kagurang na namimibi kami, gibuhan bulong na pano kan simong pagkaherak, asin kaugayin himo kaming magtalubo, asin siring na maguswag, tanganing makapagayagaya kami sa imo sa gabos na bagay, uli kay Kristo sa mong kagurang nan. Amen. Matukaw tabi madali. Ang sunod pong misa, alas 8. Kaya pirang minuto na sana, 20 minutos. Pangduwa, pinapatanidan po kay Tagabos na mag-ingat po sa mandurukot. May mga nagkapirang reports na po kaya ka nakaaging mga simana. Sana ngunyanal daw Mayo na may mga nawaran po nin kwarta o gamit digdi. So bago nga may nawarang aki. Salamat sa Diyos sa nakoa. So pakiingatan po kan sindong mahal sa buhay, lalo na mga elderly, mga senior citizen na kaiba nindo, mga aki, siring man ang sindong mga gamit, kwarta. Dahil po, makipagsusuan, pag may nagsususo sa indo, tanda iyan na may maraot na binabalak po iyan. Dati na kitang surusuan digdi, tadakulon pong tao, pag may nagsususo sa indo, mas maging antena nindo, kan paging maingat, mas nindo, paging aktibong maray, ano? So, ayan tabi. Kaya, human ang rason kung nata nakiulay po kita sa mga paratinda na ang tamang lugar ng pagtinda sa luwas. Kan gate, sa luwas po. Dahil na mag-akupar kan aagihan, taagihan iyan, ni mag-akupar kan digdi sa laog, ta para sa parasimba iyan. Iyo po. Nagdadagdag kita sa pagsurusuan, kunsiring, asin man, pag nagbabakal kaya, maluwas ka mo ng kwarta, may nakaabang na dyan. Nalingaw nindong isaraso sa indong bag, madali na sanayan kuahon. So, mga araw kaya ng mga modus operandi tabi, mag-iringat po. Tapos kung mabakal nin balon, tabi, dahil napagdarahon digdi sa laog ang balon. Minsan nabubuhian, yaon, isa na iyan sa kay Rakmanigay, matalon-talon si Guy, so sa mong sakristan, para makuha yan na balon sa kisame. Tabi man, nakikiulay po kita. Sa rupang pakiulay, ang lugar na ini, sagrado, arong nin mahal na ina. Dahil tabi, pagparatapukan nin, ate, taba, kung maninibasurahan, kung tabi may ang aki nindo nagkakakan o kamo mismo, pakikag sa natabi sa bulsa nindo o sa bag nindo. Pag abot sarong duman nindo itapok, mas maray po na dai nagwawalat nin basura sa pinagbibisitahan na lugar. Pakiulay po iyan. Sa hiling ko, reasonably man iyan, kaya dahil man dapat kamong ikadagit. Ano po? So kung reasonably ang isip ta, masasabutan tayo yan asin masunod po kita. Imbitasyon. Sa maabot pong Biyernes, Sabado, igwa pong peregrinasyon sa Mag-agahon. Mabaklay poon alas 12 ninbanggi, poon sa St. Lawrence Parish, pasiring po digdi sa Horoan. Kung gusto po nindo magpenitensya, magpahayag kan sindong debosyon o panata, ini magayon na okasyon, alas 12 ninbanggi. Man preparasyon po kayan mapoon alas 6:30, may show po ang Horoan Musical sa Sentrong Tiwi, sa Plaza. Libre po yan para sa gabos. Mautang idara, ihatod, ipagirumdumon, ang banwaan kan istorya nasa puso kan banwaan. Ang debosyon kay ina. Pagkatapos po kayo igwang programang pakumpisal, recollection asin misa sa Sentrong Tiwi, ang sagkod na magpo ng magbaklay pasiring digdi. Sabado, Agosto 31, misa po digdi alas 4 na aga. Siring kan Subago, alas 4 po kita nin aga nagpoon. So sunod-sunod po ang misa ngunyan, oras-oras. Sagkod po ining 5:30. And last mass at yan is 5:30 in the afternoon. Urual daw po, igwa kitang 6:30, 9 o'clock morning, and then 4 p.m. na misa. Urual daw. So yan po ang mga imbitasyon sa Sato Gabos asin Patanid. Kung gusto po nindo, pakiulay naman. Gusto po nindong tabangan ang harong ni ina sa pagpakarahay niya. Arog kan nagibutan ng tukawan nindo dyan, ining mga bagayon na tukawan, luhudan, asin ining pinapagayon tang altar. Sunod ka ini, ayos ang bubong, ang kisame,
as in mga pasilidad po dyan sa luwas, hagdanan na angay po sa PWD. Hopefully, kung may sobra pa, mapakareta ining hadukan sa likod. Na minsan gayo de ko aram kung posible, pati PWD pwedeng magsakat o kung ano man na pwedeng gibuhon. Dagdag na CR po para sa Indo. Tabangan tabi inindo, anharong nin mahal na ina. Pwede po kamong direct donation sa opisina. Kung naghahadok po kamo kiina, may box po dyan, maghulog po kamo. Kung ano man na kantidad, basta gikan sa sindong puso, asing kinakaugman nindo, expression kan sindong pasasalamat. Pwede po kamo magbakal nin koron, 100 pesos. Koron, produkto nin tiwi, tabang ta sa mga para koron man. Pag nagbalik kamo next year, darahon po nindo yung koron, dapat may laog. Ngayon po, may laog. Magtaga, uro alkansya kamo, tanganing bako magabat. Madali man sa napo yan, basta namumutan nindong ina, day man nindo. Mas maugma kamo pagdigdi nindo, magabat na ining alkansya. Ano? O kaya, pwede man magian, tapuro mga papel. Nasa Indo po iyan. Ang mahal na Diyos na nakakaining kayan, ang mahal na ina, iyo man ang mabalos po sila. Available po sa sa opisina o dyan po sa luwas. May mga souvenir shirts po dyan. Yan po, tabang manindo na maibalangibog, mapamidbidan mal na ina. Pag nagsulod ka mo kan shirt, yaon dyan ang imahe ni ina. So, napapagirumduman ka mo, namimidbidan pa kan iba pag nahiling ka mong nakasulot ka yan. So, available lang po yan, limited, mga limited edition po. So, salamat po sa Indo. Balunon nindo ang bendisyon, pabalik sa indong harong, pabalik sa indong lugar, ang danay na pagmangnonin mahal na ina, surugon ka mo sa gabos na aldaw. Mabindisyon po kita kan sindong mga religious articles, rosary, mga imahin. Diyan sana po kamo sa tukawan, magtirindog kita gabos. Ilawas tabi nindo ang sindong rosary, ang sindong imahin, ang imahinin mahal na ina, asin iba pang mga gamit sa debosyon. Pero bago kayan, maawit mo kita Salve Regina. Salve Regina. Nobis os hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus animam, ut dignum filii tui habitaculum efficemeretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab in santibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Pagbindisyon sa mga religious articles. Makakamanasin din kasagkoran Diyos na day kami pinagbawalan sa pag-ukit o pagpintanin mga kaagid kan sa imong mga banal. Tanganing sa kada paghiling misinda kan sa mga mata sinhawak magirumduman mi ang sindang mga banal na buhay asin pagsaringan ang sindang mga halimbawa. Lugod na pagkanigon mo na bindisyon na nasin pabanala
ang mga sakramental na sa honra kan simong bugtong na aki, ang mahal na Beren Maria, na sa Senyor de Salvacion, na sing gabos ng mga banal, itaw mo na ang gabos na minatubang nga minagalang na panonin debosyon sa indadugod makamtan, ang simong biyaya sa buhay na iniya sindeng katapusan na kamurawayan sa buhay na mabot. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin sa pangataman mga pamibini Santa Maring Birhen, bendisyon ng kamo ning Diyos na makagaman, an Ama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva la Virgen! Viva! Parakpakanta po ang mahal na ina, asin kagurangnan ni Kristo.